Kita ang pinakamaayon na regalo, ginanak, nakita ang kapauan san mundo, ginahimatan ang kada puturo, ginbaduan, ginatratar san maayo, tanan pantay, depende sa isip san tawo. Pero nano kay may isig ka pareho, na jutay-jutay ang pangita sa ibang katawo, tanan kita mabalik sa abo, mayaman, pobre o edukado, pero makangirabo ang mundo, kalayo ang ginalakatan san iban na tao. Dili man tanan, pero amo ang matuod, sa hampak san mapuwersa na balod, mga pobre nagaarangay mintras nagaluhod, kun makasala, insigida iaanod, sa baha san luha, pobre nalulunod, ang jutay na paglaom, indapag ginapulod. Hustisya sa mga pobre, san o maabre, kun waran kwarta, per mi pierde, ginakandado san tunok ang puso, ang kalain san buot, ginapaagi nala sa pagbakho. Isipon ta, na dili kwarta ang basyan, tawo kita, kag dili ginabasang basangan, maabot an adlaw, matanaton mapiyong, magapantay ang mga tiil, kag maupod sa huyop san hangin, tani an hustisya, masagamsam san dili mga malain.